Hola. Les vengo a traer un unboxing de algo que pedí por internet. Es mi primer unboxing y la primera vez que pido algo por internet. Y pedí un Funko. Ya les mostré Funkos que son el de cara de barro y el de Kratos, que lo tengo por allá. Y acá pedí uno, me vino en esta caja. Y vamos a ver qué. Acá está. Vegeta. Uy, es un Funko que yo quería hace mucho tiempo. Y vamos a ver. Tienen los detalles. Tiene el visor. Tiene el trajecito. El pelito. Está muy bonito. Me gustó el detalle de la cola que tiene ahí. Esa. Me gusta ese detalle. Y eso no. Es un unboxing de un muñequito Funko. Mierda. Ahora sí, es que el programa de grabación que estoy ocupando cierra aplicaciones cuando está grabando. Eso rimó, soy rapero. Y la cuestión es que a veces se me cierra y perdón por eso. Soy pobre. Ya. Bueno, entonces voy a dejar por aquí. Y eso. Sé que quedó muy corto el video, pero no tengo nada más que hacer. Estoy en mi casa. Están los otros Funkos. Los audífonos y los demás Funkos. Ahí está Kratos y ahí está cara de barro. Bueno, aquí volví, tengo una pistola ahí. Los juguetes, soy niña. Bueno, ya terminó el video.